إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة، ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Уггар хьалха сайга, юха шуьга весет до ас АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀан муьтӀахь хила аьлла. Къамелах волинарг вайна ма-хаъара Делан къамел ду, Делан дашца дӀадоладо вай вай къамел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе массаьрге кхайкхам беш, вай кхолла а кхоьллина кхобуш, кхиош волуш волу Дала боху: «اتقوا الله», Делах кхоьруш хила. Ай АллахӀ Дала бохург дарца, ма де бохург Ӏаддитарца, АллахӀ Дала хьайна хьарам дина долуш долу хӀуманна гена валарца Делах кхоьруш хила. Шу иштта хилахь, «يصلح لكم أعمالكم», дикачу Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу, и Ӏамал тойийр ю шу, «ويغفر لكم ذنوبكم», къиношна гечдийр ду шуна, «ومن يطع الله ورسوله», Далла, Делан Элчана, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь хилларг, «فقد فاز فوزا عظيما», цо шена кхана боккха толам баьккхина шуна, АллахӀ Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. АллахӀ Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ألا أنبئكم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم وأرفعها في درجاتكم وخير لكم من إنفاق الذهب والورق وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: ذكر الله عز وجل». ХӀун боху кху хьадисехь? Уггар хьалха Делан Элча дӀаволуш вайга само йойтуш волавелла, «ألا» аьлла, само йойтуш хьарф ду иза. «ألا أنبئكم» аьлла Делан Элчано, «أخبركم» ца олуш. Ан-набаъ бохуш дерг иза хабар ду, делахь а коьрта хабар ду иза. Массарна хаа дезаш долуш долу хабар ду иза. Цундела Делан Элчано: «ألا أنبئكم بخير أعمالكم». Шу Ӏамалшах уггар гӀоле йолуш йолу Ӏамал йийций ша шуьга аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ГӀоле ю аьлла Ӏад ца Ӏаш, «وأزكاها عند مليككم». Малик АллахӀ Делан цӀершах цӀе ю, паччахь ву иза, массо а хӀума шен долахь дерг ву иза. Иза АллахӀан гергахь, иза малик волуш волу АллахӀан гергахь дебаш йолуш, цӀена йолуш йолуш йолу Ӏамал йийций ша шуна. «وأرفعها في درجاتكم». И Ӏамал аша йича шу даржехь Далла хьалха ойбар долуш йолу Ӏамал йийций ша шуна. «وخير لكم من إنفاق الذهب والورق». Деши, дети аша сахе даларел а гӀоле йолуш йолу Ӏамал йийций ша шуна. «وخير لكم من أن تلقوا عدوكم». Шу мостагӀчунна дуьхьал а дахана, «فتضربوا أعناقهم», аша царна тухуш, «ويضربوا أعناقكم», цара шу гӀортош тухуш, иштта долуш долу Ӏамалел а еза Ӏамал йийций ша шуна аьлча, «بلى يا رسول الله», аьлла-кх пайхамаран асхьабаша, йийцахьа тхуна аьлла. Хьанна луур дац, уьццул еза Ӏамал шена хаа а хиъна и Ӏамал я. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «ذكر الله عز وجل», Дела хьахор ду шуна аьлла. «ذكر الله عز وجل». ХӀокху хьадисан шархь дина болуш болу Ӏеламнаха боху, вай кхин хьадисаш ма ду вай, сагӀа далар деза дуьйцучий, тӀаккха Делан некъахь ара а ваьлла къахьегар деза дуьйцучий, цуьла еза Ӏамал яц бохуш деза дуьйцуш хьадисаш ма ду вай. ХӀунда аьлла те иза иштта Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан шархь деш цхьаболчара боху, иза хьоьга И къамел деш верг, и ладугӀуш волчун хьоле хьаьжжина къамел ду иза боху. Нагахь санна цигахь таро йолуш хиллехьара, цуьнга сагӀа далар аьлла хир дара боху. Ницкъ болуш, Делан некъахь къахьега лууш волчуьнга шен дегӀий, шен бахаммий Делан некъахь дӀалур болуш верг хиллехьара, цуьнга гӀазот ду аьлла хир дара боху. ХӀокху меттехь тӀебехкана болуш болу нехан хьоле хьаьжжина аьлла иза боху. Делахь вукхара боху, хӀунда аьлла иза? Дера аьлла, Дела хьахавар хьо миччахь хилчий, хьо муха хилчий, хьоьга ялуш йолу Ӏамал ю иза. Хьуна цхьа ницкъ оьшу Ӏамал яц Дела хьахавар. Дела хьахавар вайца дахарехь даиманна хила езаш йолу Ӏамал ю иза. ХӀун ду Дела хьахавар? Зикруллахь аьлча, цуьнан чулацам болуш маьӀна ду, цуьнан къаьстина долуш маьӀна ду. Чулацам болуш маьӀна аьлча, АллахӀ Дала тӀедехкина долуш ша дерриге Ӏибадаташ, ламаз дерг, хьаж дерг, закат дерг, кхидерг, зикруллахь ду иза, Дела хьахавар ду иза. Къаьстина аьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен маттехула вайна Ӏамийна дерриге иштта АллахӀ Делан къамел дешар, Къуръан дешар, зикруллахь ду иза, Дела хьахавар ду иза. Вай деш долу тасбихь, вай деш долу тахлил, Аллаху акбар олийла вай, субханаллахь олийла вай, альхьамдулиллахь олийла вай, и ша дерриге уьш Дела хьахавар ду. Цхьа Ӏилман мажлисина охьа а хевшина, Делан Ӏилма, Къуръан, суннат вовшийн вайна Ӏамош вай Ӏар, зикруллахь, Дела хьахавар ду. Хьо Ӏилма Ӏамош араваьлла ахь хьоьгуш долуш долу къа, иза зикруллахь, Дела хьахавар ду иза. Цундела и зикруллахь бохуш долуш долу и Ӏибадат вайх къаьсташ дац иза, миччахь хенахь далуш ду вайга иза. Вай кхаллар оьцу рогӀехь лаьтташ далахь а вайга субханаллахь ало, вайга Аллаху акбар ало, вайга ла илаха иллаллахь ало. Вай тезетахь хевшахьана ченахь эрна къамелаш ца деш, вай ваьш долччохь хьала а вахьа вай цигахь Ӏаш хилча, вайга тасбихь дало, вайга кхидолуш долу зикр дало, пайхамар салават дилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уьш ша дерриге зикр ду. Цундела Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и вайх ца къастийтархьама, и зикр бохуш дерг, и Ӏамал еза ю аьлла. Цул совнах боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «Сабакъал муфарридун», боху. Ал-муфарридуна, ал-муфаррид аьлча, вай цхьа маьӀна цуьнан даьккхича, цхьа ша санна болу шен накъостех къаста а къаьстина, цара ца дийриг деш, царал цхьана хӀуманна тӀехь гӀоле хилларг ву-кх иза. Сабакъал муфарридун. Ал-муфарридунаш муьлш бу аьлла хаьттина-кх, уьш хьалхабевлла, цара толам баьккхина аьллачул тӀаьхьа пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаш хаьттина-кх, ал-муфарридунаш муьлш бу аьлла. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «Аз-закируна Аллаха касиран ваз-закират». Дукха Дела хьехош болу зударий, дукха Дела хьехош болуш болу зударий бу аьлла. Вай АллахӀ Дала муъмин нах, бусулба нах буьйцучу хенахь, бусулба стаге, церан сифаташ, ялсамане ахӀлан болуш болу нах буьйцучу хенахь, багарбина цхьана аятехь дуккха: «Иннал муслимина вал муслимат», бусулба стегарий, бусулба зударий, «вал муъминина вал муъминат», «вал къанитина вал къанитат», «вас садикъина вас садикъат», «вас сабирина вас сабират», «вал хашиӀина вал хашиӀат», «вал мутасаддикъина вал мутасаддикъат», «вас саимина вас саимат», «вал хьафизина фуруджахум вал хьафизат». ХӀокхе кхаччалца касиран бохуш долу, дукха бохуш долу дош ца далош, багарбина уьш муъмин, бусулбанаш, Делах тешаш берш, бакълуьйш берш, собаре берш, Делах кхоьруш берш, сагӀанаш луш берш, марханаш кхобуш берш аьлла, амма зикруллахӀ, Дела хьахавар дуьйцучу хенахь, «ва закируна Аллаха касиран» аьлла тӀетоьхна. Дукха Дела хьахош берш аьлла. Муъмин стеган сифат ду Дела дукха хьахош хилар. Зикр бохуш долу дош и маттехула аьлла хилла ца Ӏаш, иза дагахь хилар ду. Зикр бохуш долу дешан дуккха а маьӀнаш ду. Делахь вайна дезаш дерг и Дела дагахь витаррий, и Дела дукха хьехош хилар ду, субхьанаху ва таӀала. Амма мунафикъ нах буьйцучу хенахь муха аьлла АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала: «Иннал мунафикъуна юхадиӀуна Аллаха ва хӀува хадиӀухум, ва иза къаму илас салати къаму кусала, юраауна ннаса ва ла язкуруна илла къалила», аьлла. «Ва ла язкуруна Аллаха илла къалила». АллахӀ Дела кӀеззиг бен цхьа хьахавора цара аьлла. Цхьа наггахь бен Дела хьахош бацара уьш аьлла. Цундела Дела хьахавар хьайна тӀе сингаттам беана балахь, бацахь, миччахь хенахь хьо диканехь, гӀонехь, хьайн ирсехь волуш, сингаттамехь волуш, даиманна миччахь хенахь хьехо веш ву и АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала. Къаьсттина хӀокху дехкан долуш долу хӀокху деза деношкахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тасбихьий, ай субхьаналлахӀ аларрий, такбир, Аллаху акбар аларрий, тахӀлил, ла илахӀа иллаллахӀ аларрий, дукха хилийта луш аьлла хӀокху деношкахь. ХӀара денош дуьйцучу хенахь, ويذكروا اسم الله في أيام معلومات. ТӀаккха واذكروا الله في أيام معدودات. ХӀокхахь Зилхьиджа хӀара долуш долу хӀара 10 де ду, айямут ташрикъ, Ӏийд дӀадаьллачул тӀаьхьа долуш долу кхо де ду. И санна долу деношкахь АллахӀ Дела хьехаве аьлла вайга АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала шен сийлахь долу Къуръан чохь. Цундела хӀокху деза деношкахь, хӀара денош дӀадевлчий, хӀара денош хилли, вай делла дӀадовллалц, вай чохь са мел ду, вай хьекъал чохь мел ду, вай мотт лелаш мел бу, вай дог болх беш мел ду, АллахӀ Дела хьехочарах хир ду вай, АллахӀ Дала царах дойла вай, والحمد لله رب العالمين.